Hello, hello. November 29 zinglei thawngchimnak kan i tong ṭhan. Tuzing kan chim ding hi thla ning 28 ah a cangmi thawngpang deuh si lai i mipi sinah update 28 ah November 28 ah cangmi pawl kha November 29 ah update zinglei ka van tuah hna lai i hmasa bik ah Chinland Council operation kalpinak ah bom voi zeizat dah a thlak? Falam khua le Falam peng ah voi zeizat dah thlak? Mindat lei ah voi zeizat dah thlak? Cun Chinland Council operation an tuahmi ah hin thawngpang thar zeidah um timi pawl kha van langhter khawh ka van i zuam lai i thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantuk in nifatin thawngpang theih nan duh ahcun kan YouTube channel hi subscribe an tuah law subscribe nan tuah ahcun nan phone ah automatic in thawng kan chimmi vialte a lut lai i thawngpang nan theih khawh peng colh ve lai timi kha chim ka van duh. Nanmah zawn ruah ah subscribe ka rak tuah timi kha ka van chim duhmi si. Asicun Tilim operation siseh Chinland Council ralkap nih operation an kalpinak hmun ah Nizaan October, November 28 ah khan bomb voihnih a thlak i bomb voihnih a thlak i voikhatnak ah khan Zack fighter nih bomb a thlak i a voihnihnak ah Wave 12 nih a thlak. Le bomb a thlaknak pawl kha kan pasal ṭha hna nih an lak ciami Chinland Council ralkap nih an lak ciami hmunhma pawl kha ah khan sac ralhrang nih an um men lai ti an ruah caah bomb kha an ruah tapi an thlak hna i bomb kha a tlawm bik voi 50 le voi ruk leng an thlak. Mah an thlakmi ah khan kan pasal ṭha hna mipi nih thlacamnak thawng le Pathian nih a bawm hna i Pathian thawng i a hlim an a hliammi an um lo i an him dih timi kha thawngpang kan theih. Mah lawng si loin nai tilim operation nizan tini hrawng ah kahdohnak ah khan Hakha le Thantlang karlak ah meithal dang an lakmi kha si loin a thar in lak tharmi zunhni a um i cun sac ralhrang lei in a nung i minung pakhat an tlaih ṭhan timi zong kha thawngpang kan theih. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu kan dirhmun ah kan pasal ṭha hna he ral an dohnak ah hmailei ah an pan ko timi kha chim ka van duh i Pathian a umpi hna, mipi in thlacamnak Pathian an ngeih, hmailei an pan cuahmah ko timi kha tilim operation kong he pehtlai in ka chim khawm siseh law thazang kan tha thazang dong kan ṭha lo. Hmaitu mipi he kan ralkap hna he hmaitu fong chin hna usilaw raldo ṭi ko hna usih timi kha tuzing ah ka van chim chih duhmi a si. Atu lio thawngpang thar tete ka van thei ṭhan mi tete a tam. Cun kan pasal ṭha hna nih hma an lak ṭhan, hmai an kal ṭhan, hmai an fong ṭhan, an thawn chuah ṭhan cang caah kan tha dong hlah seh. Kan lung dong hlah selaw kan thazaang der hlah seh timi kha tilim operation siseh Chinland Council nih operation kalmi mi he pehtlai in ka van chim duhmi a si. A pahnihnak van chim ṭhan ka duhmi cu Mindat. Mindat ah khan nizaan November nikhat ah November 28 ah sac ralhrang nih vanlawng in bom an thlak ṭhan i mah bom an thlakmi kha point 50 i point 500 nak in a rit deuhmi an thlak cang, ngan deuhmi an thlak cang caah tutan Min Aung Hlaing nih biatak tein Chinram chungah bom a thlakmi pawl hi cu hlan thlakmi ah a lo ti lo. Min Aung Hlaing nih a power khi a hman chin lengmang bantukin Chin mipi le Chin ralkap zong kan cak chinchin a hau i kan ṭhawn chinchin a hau i Min Aung Hlaing nih hriamnam ṭhaṭha hman bantukin hriamnam ṭhaṭha kan ngei khawh ve a hau thluahmah ve cang. Mipi biatak te rian kan ṭuan a hau timi kha chim ka van duh i Mindat Bethel cu Chin Brother le AA nih an kalpimi operation a si. Chinland Council aa tel lomi pengtlang hriamtlai phu le pengtlang hriamtlai phu le cun Chin mipi a si lo, Chin ralkap a si lomi Rakhan Chin ram fir duh ah rak kaimi hna nih operation an kalpi cuahmah mi a si. Asihmanhsehlaw kan ram chung operation mi hlan do ko caah khan thlacam bawm hna usih timi kha chimchih ka van duh i cun Falam zong ah khan nizaan ah voi Falam le Falam khuachung le Falam peng ah nizaan ah bomb voi hnih a thlak ṭhan ve. Bomb voi hnih a thlaknak ah khan thi le hliam kong ah fehternak pakhat hmanh kan tuah kho lo. Asinain bomb a thlak. Bomb Falam peng le Falam pawng ah Falam ah pengtlang hriamtlai phu Chin Brotherhood le AA nih operation tuahnak bomb a thlaknak ah khan thi le hliam kong hohmanh kan thei ahohmanh nih thawngpang fiang kan thei rih lo. Cucaah update call update kan tuah kho rih lo. Bomb a thlak timi belte kha kan chim khomi siseh law Falam operation hi lawlaw se tanglei kahdohnak cu a linsa lem lo. Cunglei bomb thlaknak lawng kha thawngpang thar tete a um. Cun Falam khua chung zong Thantlang bantuk in a rawk ngaingai cang. Falam khua chung zong inn le lo zong a rawk ngai cang. Video kan i pian hna bantuk in khan a kang ngaingai ve cang timi kha. ka van chim khawhmi si law Falam dirhmun cu atu Thantlang dirhmun ai khat. SSU ralhrang pawl umnak kha tu pengtlang hriamtlai Chin Brotherhood le AA nih an kul hna i an ven cuahmah lio a si. Kahdohnak ngaingai cu an pahnih karlak ahcun meithal puahnak le kahdohnak ngai cu tluk in ca um lo. Cunglei tu in Zack Fighter nih a ven hna i an va kah hna poah Zack Fighter nih atu pengtlang hriamtlai CB le AA pawl kha bom a thlak tawn hna timi belte kha thawngpang kan theih i cun an meihri meiti pamnak electric hri pawl kha Brotherhood lei nih an chahpiak hna timi zong kha thawngpang kan theih khawhmi le nan sinah update kan tuah khawhmi a si. Cun Kalay zongah nizan ah bom voikhat a thlak. Chinram chungah lawngah a dang Rakhine ram zongah siseh hmun dangdang ah Kachin ram zongah bom a thlaknak tete tampi kan thei ko nain Chinram chung he pehtlai thawng kan chimmi si caah khan Chinram chungah cun nizan bom thlaknak cu Kalay, Mindat, cun Falam, cun Chinland Council nih operation kalpinak pawl ah khan bom a thlak timi kha mipi sinah thawng kan theihter khawhmi hna a si. Latu lio kan dirhmun ah Chinland Council he pehtlai van chim duh ko ning law operation kalpi mi hnu zakatila hmai an la chin lengmang ko hmai la chin lengmang ko cu hlan nak in fak ding kahdohnak an kalpi caah meithal kuat zong tampi an herh la Chinland Council lawng silo Chinram chungah Min Aung Hlaing a daumi vialte caah thlacam zong bawm hna usih law thazaang zong pe cio hna usih timi zong kha tuzing ah ka van chim chih duhmi a si i Thazaang dorlei kan pan hrimhrim lo, hmai kan fong ko hna timi tu kha chim ka duh. Bawipa nih a herh ti ahcun a za tik a caan a za ti tikah thawngpang ṭha nan thei te ko lai i thawngpang ṭha kan pasal ṭha hna nih an theiter ṭhan te ko hna lai timi kha chim ka van duhmi a si le thazaang dorlei tu pan lo i thazaang ṭhawn lei tu cak lei tu pan tu i zuam cio hna usih timi kha atu zing ah thawngpang update ka van tuah kho mi si law tuchun ah thawngpang cangmi vialte kha tuzan lei ah update tuah kho ṭhan kan van i zuam te lai. La donghnak ah chim ka van duhmi cu kan YouTube channel kha subscribe, like, share rak kan bawm ṭhan law rak kan philh piak hlah timi ka bia ka dongter.